Bang Iki, lagi ngapain gitu? Lagi acara apa nih? Oh, Jan. Kenapa Jan? Ikan. Lagi, Jan, lagi. Mana panjan? Ikan ikan. Tolong. Kemajon. Itu ramai semuanya. Ki, udah habis Ki makanan lu. Apa sih ramai? Aman cuy, kita lagi di mana nih? Di puncak. Puncak bukan? Hampir puncak. Aji nggak makan? Udah. Oh, udah. Bang Kiran. Oh, Bang Kiran. Bang. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Lab yang lagi lab. Ini lagi pada makan nih. Apa sih, Ji? Ini apa lab apa video? Oh, video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nih anak-anak Sengal Maaf lagi pada makan pagi dulu. Tadi datang villa nyampe jam 2 malam. Jam 2 malam. Iya. Yeah. Terus apa lagi, Ji? Kenapa? Ya kenapa udah ini udah gantian? Tadi malam. Bentar, bentar. Bang. Tadi makan. Iya bang, udah bang. Udah habis duluan. Bang Ner. Bang Ner? Gaplek di bawah doang, di bawah Bang, gimana ini bang? Nggak jelas jadinya. Halo, assalamualaikum. Ma'ruf lagi family gathering ke mana Ji? Tur ke puncak, hampir Puncak. puncak dah. Puncak apaan? Puncak Taitem. Taitam. Dia begini. Hitam. Oh ya udah salah. Ke puncak Puncak sama Haji, sama Haji, terus sama Bang Kiki, terus Bang Aden, terus Bang Ijal, terus Dan lain-lain. dan lain-lain. Nambah bang. Iya dong, gila. Perjalanan 4 hari nih. Bang Kiki kita lagi di mana? Lagi di puncak Puncak Bogor. Megamendung. Iya. Ya mau kemari merapat nih, pulangnya Minggu sore. Yo. Iya, kemari yuk. Ayo. Enak gak? Nggak enak. Bang Wo, Bang Wo, Bang Wo, bang. Bang Wo. Bang Kita Wo. gimana Bang? Kita gimana? Kita lagi di ini Iya. Gak Boleh jelas. Yuk, sakit ya. Beda-beda. Gak jelas. Tahu. Lagi di mana, di rumah udah gitu aja. Ji, makanannya cantik Ji. Ada nasi, lalapan, ikan tongkol, ikan teri, ikan paus, sambel. Nah, ini nih. Ikan pausnya gitu. Haji happy nggak? Pi. Udah. Istrinya Bang Aden. Ya ilah. Halo. Kamu habis dari mana tuh begitu? Kok pakai anduk? Oh, Halo. halo. Bang, tadi kita habis berenang ya di mana? ya? Terus Di situ ya, ya kan ya. Kita lagi di Tila Cawang nih. gila cawang tolol, puncak. Puncak. Bang, Tolol. halo, halo. Ambilin kursi Haji, soalnya Ji. Habis habis. Ini masih ada. Ada lagi Bang. Nih kurcaci, Ya. Gimana tinggal mak? Air coy, itu coy. No, dia bagus. Makan tak? Lu jangan meleng ya. Gua takut nabrak orang. Si Mance parah, Mance makannya lagi gila. Sampai 2 piring begini. Nur, makan banyak juga Nur. Banyak kan.